nthawi imene usogoleri wa profesa Alpha Peter Mutharika umachoka mboma mchaka cha 2019 nkuti adali ndi ma project osiyanasiyana omwe mu nthawi adali mkati omwe adali kuchitidwa process kuti amalizidwe mu usogoleri umenewu. Koma kamba kamasankho a mchaka cha 2019 usogoleri utapita, ma project ena omwe adali pansi pa ulamuliro adapitirizidwa ndi usogoleri uja wa Dr. Lazarus Makikarfe chakwera, ngakhale kuti ma project ena adayima koma ma project ena adapitirirabe mu usogoleri umenewo. Ndipo imodzi mwa ma project odziwika bwino inali project yomanga chipatala chachikulu mboma la Phalombe, chimene mwachidziwikire aliyense ankadziwa kunena kuti chipatalachi chikadzatha kumangidwa ndiye kuti chidzapasidwa dzina la Phalombe District Hospital. Ndipo m'malo mwake utsogoleri umenewu wa Dr. Lazarus Makikarfe chakwera sadanyalanyaze zokhuza project, ndipo m'malo mwake adayichita fandi mpaka kufika kumapeto pomwe tukamba pano kuti chipatalachi chidasirizidwa ndipo chidayamba kugwira ntchito. Koma ngakhale anthu ma expectation yawo kapena kuti zoyembekezera zawo zidali zonena kuti chipatalachi chikamaseguliridwa ndiye kuti chivala dzina la Phalombe District Hospital, zinali zosiyana mu nthawi imene ankasegulira chipatalachi. Nkuti momwe ankasegulira amenewa a Dr. Lazarus Makikarfe chakwera, chipatalachi adachipatsa dzina la John Chirembwe Hospital. Ndipo pozipakira pa mfundo yawo iwo adafotokoza kunena kuti achita izi ndi cholinga chofuna kuti anthu adzikumbukirabe mbiri ya mkulu ameneyi John Chirembwe yemwe adamenyera ufulu mdziko lino la Malawi. Ndipo m'malo mwake anthu ambiri adali kususana zokhuza nkhani, kuphatikizapo anthu ena okhala madera odzungulira kumeneko ku Phalombe. Ndipo m'malo mwake bungwe la mafumu osiyanasiyana kumeneko ku Phalombe mosogozedwa ndi mfumu yayikulu kaledzera adachita baki kapena kuti kukhala mbali imodzi ya mfundo ya Dr. Lazarus Makikarfe chakwera kunena kuti chipatalachi chikuyeneka chitchedwe ndi dzina kamba kunena kuti mbiri ya Reverend John Chirembwe ikuyeneka kumapitirira kuti ana ndi ena otero adzikhala akukumbukirabe za amene wa Reverend John Chirembwe. Koma pena adakakamirabe za nkhani, ndipo m'malo mwake mafumu adanena kuti chimene chalankhulidwa ndi mtsogoleri wa dziko palibe yemwe angachisuse. So nkhani yomwe ndadza nayo pano ndiyonena kuti mafumu omwewa amene adakhalapo mbali imodzi ya Dr. Lazarus Makikarfe chakwera ayambanso kusintha maganizo, ndipo m'malo mwake tinganene kuti chiganizo chenicheni chimene iwo ali sichikudziwika, kamba kunena kuti mu nthawi inonso abwera ndi kulankhula kwina pa nkhani, ndipo iwo apempha konsolo ya Phalombe kunena kuti ipemphe Profesa Alpha Peter Mutharika kuti asinthe dzina la chipatalachi kuti likhale mu dzina la Phalombe District Hospital osati Reverend John Chirembwe Hospital. Nkhani yokhuza kupakira mfundo ya Dr. Lazarus Makikarfe chakwera idachitika pa 15 January mchaka chija cha 2024 pamene achakwera adalamula kuti chipatalachi chizitchedwa Reverend John Chirembwe Hospital osatinso Phalombe District Hospital. Ndipo achakwera adati izi adachita pofuna kulemekeza Chirembwe yemwe ndi mmodzi mwa anthu omwe adamenyera ufulu dziko lino. Komano izi zinkachitika pomwe anthu ena ankadzudzula chakwera posintha dzinali, ndipo bungwe la mafumu mbomali kudzera kwa wachiwiri kwa wapampando mfumu yayikulu kaledzera lidayikira mkumbuyo chakwera ponena kuti palibe angafunse chiganizo chomwe mtsogoleri wa dziko wapanga. Koma pano monga takamba kale, bungwe lomweli lalembera kalata khonsolo ya bomali kuti lipemphe Mutharika kubwenzeretsa dzinali. Ndipo mukufotokozera apotokoza kuti anthu aku Phalombe akufuna kuti chipatala chawo azichitchula kuti Phalombe District Hospital,
ndipo uku kudali kulankhula kwa mfumu yaikulu kalizera poyankhula ndi mmodzi mwa atolankhani. Komano tukamba kuti omwewa omwe adasogolera msogolo la anthu lomwe linkavomerezana ndi ganizo la Dr. Lazarus Chifukwa. So funso nkumati kodi kwenikweni iwo afuna abwerese zotani popeza kuti akubweresa nkhani zosiyana. Mbuyomu adali mbali imodzi ya munthu wina, pano alinso mbali ina yomwe ikuonesa kuti iwowa chiganizo chenicheni chokhuza chomwe wakufuna sichikuoneka, kamba kuna kuti akubweretsa zinthu zosusana. Yemweyo ngokhala wa positive, yemweyo nkuzakhala wa negative. Yemwe kaganizidwe kawo kakuonesa kuti sali mbali yokhazikika, kamba kuna kuti akuchita acting ngati mafunde pa nyanja pomwe mphepo komwe ipite iwonso akupita komweko. Ipite kummawa ndiye kutinso iwo akupita kummawa, ngati apite kumvuma ndiye kuti iwonso akupita kumvuma. So inuyo mukuona bwanji pa nkhani imeneyi yokhuza chipatala chimene tafotokoza, chimene chili mboma lija la Phalombe, imene ndi project yoyambidwa ndi Profesa Afapita Muthalika koma idasirizidwa mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chifukwa. Ndipo adayisiriza monga takamba kale, adasintha dzina la chipatalachi malo mokhala Phalombe District Hospital chidatchedwa kunena kuti Reverend John Chirembwe Hospital. Pamene banthu ena ankasusana nazo izi, monganso takamba kale mfumu kaledzera yomwe ndi mfumu yaikulu umeneku idanena kuti ayi sipoyenera kususana ndi chiganizo cha mtsogoleri wa dziko. Komano tukamba lero kunena kuti omwewa omwe adali mbali ya mtsogoleri wa dziko yomwe pano ndi mtsogoleri wopuma amene ndi Dr. Lazarus Chifukwa abweranso ndi ganizo lina losiyanira napo ndi lomwe adali nalo mbuyomo. So amalawi ambiri akuzifunsa kuti kodi iwo mbali yawo ndi iti kwenikweni, ponena kuti akubweretsa maganizo awiri osiyana omwe ndi osusana ndi zomwe nthawiyo adazikambapo zokhuza kutchulidwa dzina kwa chipatalachi cha Reverend John Chirembwe, yomwe pano akufuna kunena kuti chikhaleno Phalombe District Hospital, ponena kuti anthu a nderali akuyenera kuti azitchula chipatalachi dzina lomwe iwo amachokera osati dzina la John Chirembwe, imene mfundoyi amene wa Dr. Lazarus Chifukwa adayichita baki kunena kuti akuyenera kutchula dzinali ndi cholinga chofuna kusungabe mbiri ya Reverend John Chirembwe pa zomwe adachita mdziko lino la Malawi pomenyera ufulu kuchokera kwa asamunda omwe adadzunza dziko lino la Malawi. So timve maganizo anu through comment section kunena kuti inu mukuiona bwanji nkhani kunena kuti amenewa amfumu kaledzera pamodzi ndi anthu awo akuoneka kuti kaganizidwe kawo sikali kokhazikika popereka mfundo ziwiri zosusana, pomwe nthawiyo amavomerezana ndi Dr. Lazarus Chifukwa, pomwe pano kuti akususananso ndi mfundoyi, pomwe takamba kuti iwowa alembera kalata ku konsolo ya bomali kuti Profesa Afapita Muthalika asinthe dzina la chipatalachi kuti likhale Phalombe District Hospital. So through comment section ndi momwe tingamvere maganizo yokhuzana ndi nkhani imeneyi. So mu video ya tsiku lero mudali ndine mai ndimongekonda osewala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideos amene tikalokonzerani pano pa Summer Vita YouTube channel. Bye.